Bahasa tutup ini. Umpan apa namanya? Ini guys, trek guys. Ini apa? Apa sih guys? Baung guys. Baung Kalimantan. Ini Kalimantan. Ini Kalimantan. Ini otak. Wih, tarik deh. Babon. Hah. Tarik guys. Tarik guys. Baung guys. Baung guys. Baung Pek. Baung pik. Saudara yang tidak mancing, cuma menonton aja. Barang siapa yang merasa galau, gundah, para jomblo-jomblo itu, katakan gitu, Am. Segeralah lari pergi ke toko pancing. Mau guys. Tarik guys. Sebelah guys. Iya kan guys. Tinggal kita lihat. Wih, lihat tuh. Guys, kita lanjut. Lawar saja lanjut. Lanjut ke susu udah. Susu saya di paha ini. Ngerti susu. Baung pada ngantri guys. Pada nungguin. Wih, ngojoknya lagi tuh guys. Kenapa? Tambur ini. Habis umpannya guys. Aduh, belum guys, belum kena. Ini dia guys, trek guys. Sibuk sebelah guys, trek terus. Kameranya nggak ada, gas terus. Gila YouTube apa? Guys, Ini bisa guys. mau terbang guys, bau. Ngamuk guys. Pancingnya pada ngantri nih. Belum selesai, lepasin satu, tambah lagi satu. Babon guys. Babon guys. Guys, lihat nih guys. Wih, sebelah sibuk. Guys, kita nggak masuk rekaman guys. Gas. Cuma suaranya aja kedengeran. Agak pucuk dikit suaranya. Kayak sawah.
terbang joran pemirsa. Bos, gan bos. Ayak, ayak. Penasaran topik Hindi ya penasaran melihat trek baung. Ada bang, Bagi sobat-sobat yang nggak mancing hari ini penasaran. nih Ini strike ketujuh Ladang nanuam, nih, castingan. Kita trek baung bertubi-tubi gitu. Strike baung nggak ada pernah habis bos. Dan apa yang terjadi bos? Umpan nyamis pemirsa. memang bawa amis cacing. Habis dia cacing. Aduh guys, strike guys. Wah mantap. Wah, ini. Double strike bos. Biar kocolan, yang penting babong, yang penting bau. Bukan bau ini, seluang. Wah, Itu umpan dapat namanya. Sementara cinta yang kita tunggu-tunggu belum datang bos. Kita ganti dulu umpan kita bos. Kenapa yang pada tidur? di kanan guys. Lempakannya jong. Ternyata hampal. Hampala. Hampal. Yok adungan tuh banyak hampala tuh lah. Hah? Yok adungan tuh. Adungan tuh. Adungan tuh ya, hampala tuh bang. Jenisnya. Itu bang. Adungan tuh. Mbak pelet hilang tuh.